Ыам ыйын бэһис күнүгэр акушер аан дойдутааҕы күнэ бэлиэтэнэр. Биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит 39 сылын бу идэҕэ бэриниилээхтик үлэлии сылдьар Татьяна Товарованы кытта көрүстүлэр. Татьяна Васильевна 1983 сыллаахха үөрэҕин бүтэриэҕиттэн харыс да халбарыйбакка тапталлаах Тааттатыгар кырачаан дьоҥҥо күн сирин кэрэтин бэлэхтиир дьоһун идэтигэр бэриниилээхтик үлэлии сылдьар. Саҥаһым Лопатина Вера Стефеевна диэн акушерка баара. Кини буоллаҕына миигин медицина барыаҥ этэ диэн сүбэлиир этэ. Онно киниэхэ оҕо төрөтөрүн ымсыырар этим. Иккис курска сылдьаммын практикабын бара кэлбитим. Роддом өттүгэр Анна Васильевна Филатова баар этэ. Онно тур төрөт диэн баран мин онно туруоран кэбистэ. Мин буоллаҕына улаханнык куттамматым мин быһылаах. Онно төрөөн кэбистибит. Онтон Анна Васильевна акушерка буолуоххун диэн онно миигин туохтаан биэрбитэ, алҕаабыта. 39 сыл устата Татьяна Васильевна балтараа тыһыынчаттан тахса оҕоҕо күн сирин көрдөрдө. Бачча дьиэ кэргэҥҥэ ийэ-аҕа буолар дьолу бэлэхтээтэ. Татьяна Васильевна, конечно, кистэн түспүт наһаа үөрдүм. Акушерка быһыытынан наһаа үчүгэй олох. Барылар наһаа сыһыннаһар. Истиҥ баһыналаах. Хим мин мамам курдук сыһыннаһар. Били быраастаттан обычно куттанахан иинде, кайдара кыһырахтара иэҥин иинде. Оттон мунна улаана еще бада сыһыннаһар. Тааттатааҕы киин балыыһа роддомугар чахчыта да идэлэрин толору баһылаабыт, хас биирдии төрүү киирэр ийэҕэ эйэҕэс сыһыаннаах үрүҥ халааттаах аанньаллар үлэлииллэр. Аҕа саастаах көлүөнэ олохтообут үтүө үгэстэрин чиэстээхтик салгыыллар. Былырыыҥҥыга тэннээтэхпинэ төрүөхпүт үрдээн эрэр. Бу хаамай тутаах акушерскай гинекологическай служба тутаах үлэһиттэригэр акушеркаларбытыгар ытык бэтэрээннэрбитин, акушеркалары идэлэрин күнүнэн эмиэ эҕэрдэлиэхпитин наада. Дьахтар ийэ буолара күн сиригэр саамай улахан дьоло буоллаҕа дии. Инньэ диэн тураммыт биһи кинилэргэ көмөнү, өйөбүлү, эрэли баҕара сатыыбыт. Кырачаан киһиэхэ күн сирин көрдөрөр улуус бары акушеркаларыгар түбүктээх уол эрэн махталлаах итэҕэтигэр бэриниигит иһин сүгүрүйэбит. Өссө да үгүс дьиэ кэргэн махталын ыла тураргытыгар баҕарабыт. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.